Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan upaya pemerataan fasilitas pendidikan di Banjarmasin kembali menjadi sorotan. Sejumlah sekolah dasar hingga sekolah menengah pertama tercatat masih mengalami kerusakan bangunan, halaman nang licin hingga kada tersedianya fasilitas dasar nang kaya toilet. Kondisi tersebut dinilai menghambat proses belajar mengajar wan dinilai harus segera ditangani oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Upaya pemerataan fasilitas pendidikan di Banjarmasin kembali menjadi sorotan. Sejumlah sekolah dasar hingga sekolah menengah pertama tercatat masih mengalami kerusakan bangunan, halaman nang licin hingga kada tersedianya fasilitas dasar nang kaya toilet. Kondisi tersebut dinilai menghambat proses belajar mengajar wan dinilai harus segera ditangani oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Ferry Hidayat, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Sabtu, 18 November 2025, memadahkan temuan kerusakan ini kada kasus baru wan perlu perhatian nang lebih serius. Salah satu contohnya adalah SD Negeri Mawar 6 Banjarmasin nang hingga wahini kada memiliki fasilitas toilet gasan peserta didik. Ketiadaan fasilitas tersebut membuat peserta didik terpaksa mencari toilet di luar lingkungan sekolah. Ini sangat membahayakan mereka wan sangat kada layak gasan fasilitas pendidikan. Politisi dari Partai Kebangkitan Bangsa ini pun menyatakan bangunan sekolah nang mengalami kerusakan fisik serta area halaman sekolah nang licak wan rawan membahayakan peserta didik, terutama wayah musim hujan, kada seharusnya dibiarkan berlarut-larut. Ferry Hidayat berharap Dinas Pendidikan Banjarmasin segera melakukan pendataan, verifikasi lapangan, serta menindaklanjuti setiap laporan kerusakan fasilitas karena pentingnya tindakan cepat agar kegiatan belajar mengajar dapat berlangsung dengan aman wan nyaman. Langsung untuk perbaikannya, termasuk juga ada permintaan dari SD yang WC-nya kadada, jadi murid-murid tuh dari ke sekolah ke WC-nya tuh keluar sekolah. Nah, jadi mungkin salah satunya itulah mungkin ya diadakannya itu fasilitas untuk di sekolahan SD dan SMP. Adakah, Pak, wacana Komisi 4 sendiri, Pak, memanggil Dinas Pendidikan. Kepala Dinas sendiri lah, Pak? Mungkin nanti akan kita panggil nanti dengan kawan-kawan yang di Komisi 4 nanti terkait untuk pendidikan. Ferry Hidayat menambahkan akan secepatnya mengkoordinasikan permasalahan tersebut dengan Ketua wan anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin agar secepatnya menggelar pertemuan bersama Dinas Pendidikan untuk membahas langkah-langkah dalam mengatasi perbaikan fasilitas belajar mengajar tersebut.